Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, datang kemari-mari. Nah, sih gua ngeliat bocah. Lu kesini pengen kerujuk lagi sama gua? Mau lu mau kerujuk? Gua mah nih, Bang, taruh gak lu bawain kambing sekandang. Gua mau ora bakal mau, Bang, balik lagi sama lu. Gua mah, Bang, nih berumah tangga sama lu. Yang ada dada gua, Bang. Nyesek terus, hati gua beruit terus sama leher nih, Bang, nih, Bang, nih. Udah. Ah, puyeng deh dulu. Bang, leher saya, Bang, Iya, kembang kempis, napasnya kembang kempis kayak orang Iya. kampeng. Gua mau kesini gak? Gua pengen lihat anak gua. Apa jadi rumah lu mah Nggak anak usah serah. dilihat-lihat. Anak mah, Bang, udah gede, gue yang gedekan. Sombong amat lu jadi janda. Lah, gue denger-denger, lah kemarin lu udah bawa wadon lagi. Lah, buat apaan, Bang? Wadon gue bakal ada yang mau Ah. sama lu kalau lu masih gila begitu mah, Bang. Gua gila apa gimana nih? Gua mah nih ya nih sama lu dulu apa? Lu mah gila-gila ke gua mah dapat kinjung atuh. Atau begitulah. La ilaha illallah deh. Biar bagaimana gak kan kita pernah merasakan. Merasakan apa, Ya Bang? kan wajar nih ya gua mau wadon ya kali-kali tuh orang wadon mau ya mau ya Ya syukur-syukur jadi kagak bini bakal gua. ada yang mau, Bang. Orang wadon Eh, gak, udah, Bang? udah, sampai gua dari dulu udah kuping gua nih udah nyumpel nih, ini nyumpel nih, ini penuh nih udah mau omongan lu. Panggilin anak gua. Mana? Gua mau ajak main. No, no, kinjung no di dalam no lagi belajar nyupir. Lu lihat besok lagi dah. Nyupir kentut dalam rumah. Lihat, lihat we, no, kinjung no. Cepet panggilin. Jung. Mainin Jung. Untuk Tong, emak lu, we. tong, tong nih. Ada babal nih, ada gila nih. Datang nih. Lagi lu karep punya emak begini kalau gua mau kudu, gua cekek. Tong. Ngapa, Mak? Manggil? Itu babak lu datang katanya mau ngajakin main. Mana Baba? Lu babak lu tadi di situ. Baba, Baba ya? Iya. Nah, Kangen ya, Baba? Iya, itu rambut. Lu ngurusin anak rambut orang nguncir begitu. Ya elah ya, tapi kan anak gua mah cakep orang kayak babanya. Buru bodong merah begitu. Eh, main yuk. Kemana, Mbak? Jalan-jalan, muter-muter, yuk. Yuk, naik Jangan apa aja? motong, jangan motong. Bisa lu. Orang pukul lagu kayak babak Lu lu diem bisa. apa? Oh, Jangan, gua jadi- jangan motong, jangan tong. Emak nggak setuju. Kalau ajak Baba jalan-jalan. capek, bamba motor baik. Iya. Ya kan kuncinya di lu. Emang? Lah iya, jalan-jalan yuk, boncengin Baba. Yuk, dah. Ya lagian sih serakah banget, anak udah gede, motor dipakai mulu, kayak bisa naik motor baik. Gua ngeri kalau gua tinggal motornya sama kuncinya ntar dialung-alungkan sama dia. Berabe. Tuh, gua ada kuncinya mah Orang enak. aku lagu ini mah. Mau kemana ini, mau kemana? Gua kudu ngikut gua. Ya, iya, Orang udah. anak gua jangan diajak. Bisa harus setengah kayak lu, Bang. Orang-orang gua, Bang. Pasti aneh-nenek. Oh, Ya ilah, Bang. Lu pengen bener Anak apa? gua Oh. jangan dikejar. Orang setengah kayak lu, Bang. lu ngurusin anak kalau emang nguncir begitu? Oh. Ya anak gua mah botoh, ngikut emaknya, bukan Gua mau ngikut main. lu, Bang. Ntar gua balik. Ah, tenang. Tapi deh. jangan lama-lama, anak gua diajaknya ya. Ora. Oh, iya deh. Anak Ya udah, bye-bye. Boleh Masa ngejawab. dia papain anak gua. Boleh ngejak berdua. Lah kan jadi lu serakah amat sih. Tong, jalan. Oh, gua sepak juga Susah nih. Ah, ngurusinnya ya nyak-nyaki. Gua kalau masih bini lu, gua rendem. Jadi, Ya. Ngapa, Mbak? Ke rumah bahan mak lu yuk. Ayo. Iya. Gimana emang? Ono, bahan mak yang baru. Mana Gua cariin lu mak yang gemuk, yang bagus. Iya, iya. Iya. Cuma galak banget tim ya? Mm-mm. Iya, gua cariin yang gak galak dah. Ya dah. Buat lu. Makanya antar babang ngancong, ya. Ayo, yuk. Iya, baik kita mah. Iya, anak mah kudu. Dah, nyuci mah nyuci doang. Giliran suruh jemurin mah bocah perawan orang mau ini. Romannya takut banget sama matahari ya. Dah. Dasar bocah-bocah emak-emaknya juga ini. Ya ilah, ini bajunya susah amat sih emang ya. Yah. Ini mah orang galak. Tenang. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Eh, lu Tong, Ya, main? Iya, ada di rumah. Ada Fitri, noh. Kayaknya lagi dandan kayak di dalam. Oh, lagi dandan. Tungguin dah ya. Iya. Mak panggil dulu ya. Iya. Jangan lama-lamanya atau udah kangen. Iya. Tuh, bapak mah. Iya. Nyari bini yang rumahnya gede. Orang kaya. Kalau kayak mak lu udah belangsak ngomel mulu. Kalau kaya begini mah bapak bisa numpang hidup. Iya, Pak ya. Iya. Bener ya. Ntar kalau misalnya bapak kaya mah, tuh motor ranking bagi dah buat lu. Iya. Heeh. Daripada bapak megang motor situ megang kunci, kan berabe ya. Iya, makanya doain bapak biar jadi sama ini. Ya. Kalau lu betah, tidur di sini. Ikut Eh? paling baru. Ada apa? Iya. Dandan ya? Cakep bener. Nih, bahan mak lu yang montok. Iya. Enak ini mah tuh. Kinjo. Iya. Nih, yang kemarin diceritain Bubun. Ganteng amat lah kayak. Sama bapaknya. Iya sih Bang, emang. bang, bang, bang. Duduk, ya. Ke kemana ini? Duduk dulu. Maaf ya, tadi lama, emang biasa dah perempuan. Yang teroget 8 hari abang mau nungguin. Ya, iya. Udah biasa. Iya. Jadi ngomong-ngomong kita jadi mau jalan? Muter-muter. Iya. Itu dia, kan abang belum bisa bawa motor. Iya. Nih, anak abang mah kinjung bisa, pinter. Terus jadi gimana? Abang nungguin di sini. Kan pengen naik motor kan? Iya, pengen bener. Pengen bener? Ya iya, sama anak abang muter-muter. Ya. Nanti kalau abang udah bisa, abang ajak alung-alungan dah. Abang Jadi udah bisa. Neng Hah? Naik motor Sama anak abang, sama Kijung. Sama Kinjung. Abang nungguin di sini biarin, nggak apa-apa abang mah. Gitu. Iya, nggak apa-apa. Jung bisa. Nih, baban mah. Iya, bisa. Tuh, bisa deh mah. Ya. Dah, pokoknya sekarang muter-muter sama Kinjung sama maunya dah, sekenyang-kenyangnya. Abang ngebangin nungguin di sini. Ya. Jadi Neng Aha. naik motor Sama Kinjung. Iya, sama anak abang. Ya. Ya sama anak ongkoh, nggak apa-apa, mau sikep mau ngapain sama anak. Nanti kan kita pasti jadi dah. Abang lihat rumah yang gede begini pasti jadi. Dah ya, jalan-jalan ya sama Kinjung. Hitung-hitung abang ngabulkan, ya. Pengenan Neng, oke. Nih, Tong, ajak jalan-jalan mak lu. Ya, ya. Ya, nih. Eh, Jalan. bentar dulu. Hah? Neng belum pakai sendal. Ya. Ya. Ngapa sih lu teriak-teriak baik? Enggak, saya mau pergi dulu ya, mau muter-muter. Sama siapa ini? Nih, sama anak kita. Oh, sama ini, Sama Kinjung. sama Kinjung. Iya. Iya. Pengen buat naik motor dia. Eh, Pengen diputer-puter kan? Bocah ya ada baik, segala pengen muter-muter lo. Ya namanya jalan-jalan ya. Iya. Ya, jadi kagak sama dia ini. Kagak, Bang Dor di mari be. Ya, ya Oh, di temenin sini. dulu ya. Masa Bentaran doang. nanya nemenin dia? Bentaran doang. Eh, Nggak apa-apa ya. Ya udah, gitu sana. Assalamualaikum. Bye-bye ya. Ya. Hati-hati. Itu be ya. Baik-baik. Pegangan ya. Kalau pegangan pinggang susah, pegangan leher gue boleh. Nggak apa-apa. Anak abang mah kuat. Dah, mau ngomong sama lo. Iya. Nah, biar kelihatan. Puter-puter kan kemana kek? Tong. Bye-bye ya. Anak perawannya ini harus lecet loh. Lu diem-diem sini ya, Tong. Aha. Ini aku masak dulu. Oke. Ya, belum beres itu. Iya. Jadi enak, Mek, masaknya. Iya. Kali-kali kita ngedon madang. Kenapa berhenti, Tong? Kan kita. Mak, Lah bagaimana sih? Lah kan kita lagi di jalanan ini. Eh, bagaimana sih bocah ya? Terus bagaimana ini jadi Oke, kita? kita dulu. Mak mau ngikutin be ya. Ya bagaimana urusannya? Ini udah lama ini bocah. Apa gerah gunung. nungguin. Mana muternya lo kan? Jangan-jangan tujuh keliling muter-muter agak buku lagu. Mana ini, Tom? Mak, tungguin ya. Lah, ini gimana? Neng dulu. Tungguin be di sini. Ya Allah ya. Ini ya? Di mana ini ya? Kapan baliknya nih orang? Lama banget ah, bocah kemana sih ya? Lah, ini motornya Kinjung. Orangnya kemana ini ya? Kemana ya? Teteh siapa ya? Kok ada di sini ya? Saya ban banyak Kinjung. Tahu dah ini. Teteh emang orang mana, Teh? Saya orang Bojong Sari, Po. Kesini sama siapa ya? Sama Kinjung tadi saya diajak muter-muter. Tapi katanya Kinjung pengen ee. Wah, Teh, Kinjung mah kalau udah ee teh lama banget, bisa-bisa sampai tidur. Teteh pulangnya gimana ntar? Apa gimana ya, Po, ini? Ya udah, mendingan saya anterin aja yuk kalau Teteh mau pulang. Saya ngerepotin ntar, Po. Nggak apa-apa, ayo, ayo. Saya nggak apa-apa, sama saya aja naik motor yuk. Saya anterin. Nggak apa-apa ini. Enggak, ayo. Po, itu Kinjung bagaimana ntar? Kinjung mah urusan saya. Ayo, Teteh. Lah, itu Saya anterin barang anak aja. saya. Nggak apa-apa, ntar urusan saya. Ntar Teteh saya mah dimarahin ayo. bapaknya. Ya biarin aja. Ayo sama saya cepet. Keburu hujan. Iya. Ayo. Nggak usah takut, sendiri bisa. Rumahnya. Siapa ya? Po, Oh, iya. Bang, bangun dong. Dah. Lu ngapain sih di sini? Iya, ini mantan laki saya. Ini agak ada dia. Tadi dianterin sama dia. Jadi nama dia. Nah, Iya. bagaimana ceritanya ini? Oh, lu Gua, kemana Bang. di sini? Emang udah bade banget, Bang. Lu kalau ngajak anak gua juga nggak bakal bener. Gua mah, Bang, nih. Lu mau kawin 13 kali juga, orang apa-ngapa, Bang, gua mah. Tapi anak gua jangan lu bawa-bawa. Ntar bisa gila kayak lu. Ini anakku mana? Kiyung mana Kiyung? Apa jadi lu kesini sini sih? Ah, Ya kan tadi sama lu, Kinjung. lu mana? Ya mana gua tahu di mana dia. Saya. Ini gue bagaimana sekarang? Ini udah. Balik, harus menggah begini mah. Cepet, cepet. Ayo, balik, Ya, balik, dah balik, dulu. ayo, ayo, cepetan. Harus menggah gua mah. Anak gua dibawa-bawa begini, Bangun, harus ya. menggah. Ayo, ayo, cepetan, cepetan. Naik motor sama Gua saya. ambil duluan Iya, nih, gua. Ora, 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 ora. Gila, ini sepatu segala susah amat sih ya. Iya, Bang. Udah ngurusin gua nenek-nenek. Berasa banget lu apa-apa. Ayo, balik, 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 balik. tinggal Makasih ya, Po. Iya, sama-sama. Ini satu lu. Bawakan, bawakan. Angkat, tenteng. Cepet naik. Guys, gimana guys? Guys, jangan lupa subscribe ya. Oke, ini Mbak. Aduh, dandan terus, Mbak. Hai. Hai guys, jangan lupa ya nonton, like, subscribe, and share channel Dogan Komedi. Oke, makasih, Mbak. Lah, ini motornya Kinjung, orangnya kemana ya ini? Lah, Teteh siapa ini ya? Saya mau bahan banyak Kinjung. Ini buat Ya. Kira-kira muter-muter sana keliling. HP-nya. Ya. Nah ini dia lagi ngapain? Ini tinggal di sini gitu. Ah, nggak usah pakai. Bisa nih, Mbak. Ya, muter-muter ya sama anak apa? Sama Abida. Iya.